Hi guys, welcome to our channel guys. Maulan na naman ngayon guys. Lagi na lang umuulan. Ayan o, lakas ng ulan. Baha-baha na naman sa ibang lugar nito guys. Ano? Grabe. Pigilan talaga ang ulan dito guys. Talagang umuulan. Bagyo kasi bagyo. Kaya laging umuulan. Lagi na lang umuulan. Partner ko guys, gwapo guys oh. Gym po yan papunta dito guys. Dito na lang guys. Bye bye.